Mon âme est douce comme la soie. Pourtant, avant, j'étais chevalier en armure. Enfin vint le temps où je rendis ma monture sans selle et sans harnais à son origine liberté. Ma coquille d'acier s'est fondue dans la nature, s'est transformée en roche patiente. Ma rage de guerrier est disparue en poussière comme un cocon ou une mue de serpent, et me voilà, entièrement nu. Papillon aux ailes multicolores, papillon de ma vie. Je suis devenu l'éternité dans les crins de l'éphémère instant. Tout vient à qui ne sait attendre. À marcher si longtemps, j'ai senti l'envol qui me déploie et l'infinie légèreté de mon être qui s'en va. Mort? Moi? Jamais. La vie est mon terrain de jeu. Je reste là. Je suis son maîtresse maladresse et ça me dépasse, ça, et sans elle, je ne sais plus être et avec elle, je ne sais plus quoi. Espérer me désespère et j'ose et je n'ose pas et saute le pas amoureux. Ce mot, je ne l'aime pas, il me fait si mal. Je t'aime et censurer trop facile, c'est beaucoup plus que ça. Silence et l'espace entre elles et citerre de surcroît sauve ma sirène aux écailles de soie et si je sens tout, je ne sais rien et j'aime ça, ces mystères. Sa sueur sur ses seins suinte ensuite et s'endort et ce sort qu'elle me jette nous sidère et citerre nous voilà. Mon cœur se serre puis se déploie, sensuel. Suite et fin, ça recommencera. Source de soi ou passante en suivant juste mes faux pas, je suis et je ne suis pas. Assis à ses souliers, pas si sûr d'elle, elle sourit, je l'entends mais je ne la vois pas, son rire me rend sot et si maladroit. Je suis son maîtresse maladresse. Âme sœur, je ne te comprends pas, plus, et pousse en moi, sourire et joie salvatrice d'un souvenir de scène où mon âme s'irradia en océan de ciel. J'aime sans savoir, et c'est sûrement ça, aimer, c'est sûrement ça. Le sacre du printemps et le score est puissant, ça monte à 100 166 fois dans mon sang et le sien, je souhaite tant cela, et je le sens, et je nous sens bien, même si ça ne se passe pas. Si elle est là, même sans être là, mais si elle s'en va, je ne suis plus, je me précède de mes pas, et sorcier, je la sens, mais je ne la sais pas, et ne le souhaite pas. Je suis son maîtresse maladresse, ainsi soit sienne sans sourciller la chanson d'aimer qu'on ne prononce que pour soi. Je jure que si elle m'aime, je n'aurai plus jamais d'adresse. Ainsi la soie d'elle et de papillon, je suis son maîtresse maladresse, et ça, elle sait ça. On s'en ira, ainsi soit-elle. Ainsi soyons au-dessus de tout ça, soyons au ciel comme au soleil. Et sur les bords de Seine, on y sera dans le reflet de l'eau, on ne s'y voit. Ainsi soyons. Je suis son maîtresse maladresse, ainsi soit-elle. J'inspire et j'inspire encore. Souffle, te voilà. Souviens-toi et sois. Rien n'est vrai. Rien n'est vrai. Vous me croyez là, à parler, à penser avec vous? Rien n'est vrai de tout cela. Je suis debout, face au vent, à l'intérieur du regard d'un aigle qui traverse les déserts, les montagnes, les lacs et les mers. Ce subjectif présent qu'on appelle l'amour, qui m'enrage de vivre et tue toute forme d'importance pour ne laisser que l'unique sensation véritable, celle du vent et du soleil sur ma peau. Je ne suis qu'un petit garçon qui danse sur les tombes. La mort ne m'effraie pas, c'est moi qui lui fais peur. Quand elle me voit, elle s'éloigne en courant, désespérée et folle dans les travées de ciment, de pierre et de granit. Le rythme de mes pas, les silences de mes sauts réveillent quelques fantômes et de rondes en farandole s'envolent. La mort n'aime pas ça, qu'on la dérange de son royaume invisible, et quand mes pieds retombent sur la terre, des fleurs se poussent du pétale pour créer un chemin sur ma trace. Les arbres y viendront, ici.
de ce côté qu'on nomme la vie. Jamais rien ne meurt, tout renaît, les saisons comme les champignons. La mort qu'on croit méchante n'est qu'un passage sans porte. Pour certains même un ruisseau d'espérance. Quand mon âme a besoin de faire peau neuve, je ne suis qu'un petit garçon qui danse sur les tombes. Je n'ai jamais perdu quelqu'un quand la mort m'a pris son corps. Qu'est-ce qu'une enveloppe, même jolie? Ce qui compte, c'est la lettre. Et tout ce que tu as écrit à l'intérieur de moi tant que je suis en vie, je le lis et le relis sans cesse sous mes pas remplis de rythme. Je ne suis qu'un petit garçon qui danse sur les tombes. Mon cœur bat, je transpire, et le vent sec me sèche assez pour continuer ma danse enfiévrée. Revient alors en moi cet immense mystère quand le temps disparaît, et que le sourire ou la voix de quelqu'un, en dansant, apparaît plus présent dans le souvenir qu'au moment où il y était. La grâce soudaine survient alors. La vie, la mort deviennent secondaires. Vous ne vous dites plus rien. Vous êtes au miracle comme l'eau au poisson. Vous êtes. Nous, les grands voyageurs, que pourrions-nous retenir? Le chemin est toujours à venir. Quand on avance, on ne regarde pas derrière. Nos yeux ne sont pas derrière nos oreilles et pour bien danser, le nez au beau milieu de la figure. C'est d'un rire furtif qu'au devant du cercueil de ma grand-mère, je me souviens, j'avais 13 ans. Tous en larmes derrière le meuble au poignet doré, et moi devant la procession et devant le curé comme un faune. Je dansais, je riais. Fallait-il qu'Honorine meure pour qu'enfin tous vous vous réunissiez? Je ne suis qu'un petit garçon qui danse sur les tombes. Vivons, dansons. Il sera bien temps de mourir quand il sera l'heure. Je ne suis qu'un petit garçon qui danse sur les tombes. Nous sommes entrés dans une zone de silence avec nos questions d'existence. Le tourbillon d'une violente bourrasque qui est entrée avec nous et nous a soufflé ceci en réponse. Toute raison qui s'oppose à l'amour est une pure folie, un mensonge, un masque figé, un emprisonnement volontaire de nos sens et ne peut engendrer que tristesse, frustration et haine de soi et de l'autre. L'amour et la raison elle-même et les opposer l'un à l'autre consistent à arracher nos cœurs et nos âmes de notre fonctionnement naturel et libre. L'amour est notre raison d'être. Sans lui, tout devient impossible. S'interdire d'aimer revient à s'interdire de respirer, et il suffit de peu de temps pour en mourir. Nous voulons vivre, oui, nous voulons vivre et nous voulons aimer. Il pleut partout où il ne fait pas soleil et inversement. On pourrait voir ce mur de belles pierres tous les jours sans s'enlacer tellement il est beau. Elle me dit qu'elle voudrait manger la mer, tellement elle est belle, tellement elle l'aime. Je suis en intimérance, je danse. Ronronne le chat, ronronne près de la cheminée qui ronronne, près du feu de bois qui crépite, près de ces cendres qui s'envolent, près du vent qui les emportera. Il pleut partout où il ne fait pas soleil, et inversement. Je danse, je suis en intimérance. Porte le vent, porte près de l'arbre qui porte ses vieilles branches et ses nouvelles feuilles, les vieilles branches qui portent elles-mêmes les fruits, les jeunes feuilles des gouttes d'eau, de rosée, et parfois des insectes qui portent en eux la vieillesse du monde qui tournera. Tourne le monde, va, fais ton chemin, ta ronde. Comme toi le monde, la terre est ronde et suspend au-dessus de toi l'univers. Quel suspense! Il pleut partout où il ne fait pas soleil, et inversement. Je suis en intimérance. Je danse. Je m'appuie sur le bord de la fenêtre et devant moi, je vois la mer. J'ai le temps, et j'attends. Et j'entends ce doux balancement. C'est un moment, un mouvement doux et lent, doux et lent. Ma fille vient et me dit « Regarde la petite hirondelle, elle se pose sur un fil comme un funambule. » Et elle repart.
Il pleut partout où il ne fait pas soleil, et inversement. Je suis en intimérance, je danse. Regarde l'arbre vieillir en force, adoucir son écorce. Le bois, presque aussi dur et lourd que du marbre, et ses racines plongées dans l'amour pur et profond de la terre, fond de la terre, le fond de la terre. Regarde l'arbre, regarde l'arbre, regarde l'arbre. Nous serons les gladiateurs d'un cirque où nous nous entrevivrons au lieu de nous entretuer, et aucun empereur ne sera au balcon. Nous ne sommes pas Yeshua qui portait sa croix. Nous sommes Spartacus dans l'arène de la vie qui brise les chaînes de l'esclave pour l'élever au rang d'être humain digne et libre. Ce Spartacus-là dit à tous les empereurs du monde, contrairement à l'idée reçue et pour les changements de paradigme, « Ave César, ceux qui vont vivre te saluent. » Pas de phare, juste un phare qui éclaire dans la nuit. L'homme est tout petit et invente une étoile pour y montrer son île. Qu'on y vienne sur son île, qu'on l'aime, qu'on l'habite. Les îles ne se rejoignent pas en surface, mais en profondeur, ça reste à voir. La terre est à tous. Quelle injustice plus terrible infligée à l'humain que le sentiment d'exil. En même temps, quel chemin magnifique qui de cet exil lui fera voir l'étranger, la part de lui-même qui n'aurait pu être sans exil. Toi, ma sœur, toi, mon frère, nous vous aimons profondément comme ces deux îles qui se touchent, car aussi éloignées l'une de l'autre, elles font bien partie au fond d'un même socle, d'une même boule, Gaïa, la terre. Il n'y a d'exil qu'en nos cœurs et âmes blessées du grand déchirement qui nous emmène loin de nous-mêmes, de ce que nous sommes. Nous voulons être et à jamais les justes combattants de la plus grande des luttes, la paix. Nous étions déjà prêts. Les îles ne se rejoignent pas en surface, mais en profondeur. On attend. Comme avant la tempête. Comme avant la tempête qui va tout chavirer, on a fui la misère comme on fuit la mort. On a quitté nos vies, nos femmes et nos enfants d'abord, et la mer qu'on aimait tant pour partir dans les villes. Mais bon sang, que c'est beau l'île. Et tous ces gens dans le métro, dans les bistrots, ça me tient chaud. J'ai dormi nu dans ma voiture un soir de trop grosse biture. Il n'y avait plus rien que moi dans l'océan de la culture. Aussi petit qu'un microbe, j'ai senti ce qu'était l'infini, n'en déplaise aux riches qui ne connaîtront jamais l'abondance qu'offre une toute petite lumière qui est bien plus grande qu'une étoile. Une femme en couleur perça de ses feux mon gros nuage noir, et son sourire bleu enflamma ma mémoire. Et le nuage noir creva d'une pluie de larmes épaisses. J'ai fait du mal, beaucoup, à celle qui m'aimait. C'est pas de ma faute, je savais pas les rendre heureuses dans ma trop grande transparence. Et une femme est faite pour être heureuse, sinon faut pas rester. J'ai crié, c'était pas Aline. L'amour, c'est aussi partager la haine, mais la femme n'aime pas ce pain-là, fait d'une mauvaise farine, d'un mauvais blé poussant sur des terres arides. Le désert, tu connais? Pas la peine d'y aller, ou plutôt oui, on sait jamais. Le silence. Il n'y a rien de plus bruyant, mais la nuit, les Romains croyaient que le ciel était une poissoire. Paraît que si on ressemblait et on rassemblait toutes les étoiles, tout serait blanc. La science aussi peut être poétique. Tout est en ordre dans le bordel galactique. Comme avant la tempête, je sais. Je pourrais pousser plus loin ma petite charrette. Mais maintenant, j'en ai assez. Je m'arrête. Après le silence, voici l'immobilité. On attend, comme avant la tempête. On attend, comme avant la tempête. On attend. Le cheval libre file à vive allure sur la pampa. Ni le vent ni le sable ne l'arrêtent. Il galope. Le vent des sables nous donne l'impression d'un envol. Quelle idée de l'avoir appelé Pégase aussi. Pourvu que ma selle tienne. Et que fait cet aigle à ma gauche qui frôle de ses ailes mon chapeau?
On part pour ne pas rester. On quitte parce qu'on aime ce qu'on quitte en libérant de notre présence et en enrichissant de notre absence. On part et on laisse tout pour se dépouiller de tout matériellement. Nos clés, nos portes, nos poches, nos étagères, nos placards, nos canapés, nos voitures, nos factures, jusqu'à nos habits. Le matériel n'est que le début du chemin qui va nous aider à accomplir le dépouillement de croyances, de réflexes conditionnés par notre vie passée, repère essentiel de ce qui disparaît aux yeux, à la matière, mais reste bien en nous pour nous rappeler que le présent est si différent. On part parce que dans un contexte actuel si difficile, dans la stagnation sociétale et sociale insupportable à l'immobilité, il convient qu'elle-même se mette à courir à toutes jambes pour bien faire comprendre que l'immobilité est synonyme de mouvement intérieur, pas de stagnation. Parce que les jambes, merveilleux outils, sont faites pour trouver absolument une immobilité. Oui, mais sereine, posée, tranquille, apaisée. On part parce que la part de nous qui part est une nouvelle rencontre avec nous-mêmes qu'on appelle nouvelle vie, alors qu'en fait ce n'est que la continuité de notre vie tout entière qui commence chaque matin par un jour nouveau grâce à tout ce que nous avons vécu avant et qui reste en nous, plus que jamais, et dont on apprécie ce qu'il est bon de garder ou de jeter au feu. On part parce que la main d'un ange bienveillant nous pousse à avancer, pour nous rassurer sur la croyance illusoire que partir c'est fuir. On part pour que les questions cessent et que les réponses affluent. On part comme une source dont l'affluence s'ouvrira et s'offrira à l'océan. On part pour s'offrir, régénérer et agrandir une disponibilité à l'inconnu, à la découverte, à la renaissance. On part parce qu'on ne sait rien d'où on va. On part parce que c'est très courageux, et c'est très courageux parce que nos peurs sont des immenses leurres qui se confrontent à un réel qui n'a jamais peur de rien, lui. On part par défi, pour chanter ailleurs comme on s'aime, comme on s'aime. On part pour penser fort à tout ce qui reste. On part parce qu'on recommencera à partir, parce qu'on part pour rester un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. On part pour que dans la famille, il existe des parents, grands-parents voyageurs. On part pour changer le monde et de fait que le monde nous change. On part pour se taire, faire silence et observer, observer, observer ce que dedans et dehors font ensemble. On part pour qu'on vienne nous voir. On part pour entretenir l'immense joie de nous retrouver et de revenir vous voir, en voyageurs de passage. On part parce que la vie est un passage et nous ne faisons qu'y passer, et qu'il n'est pas nécessaire de mourir pour s'en souvenir. On ne part pas pour être heureux ailleurs. On part pour être ailleurs, mais une fois qu'on y est, cet ailleurs devient notre ici, notre maintenant. Et tout ce dont nous nous sommes séparés, éloignés, devient proche d'une toute autre manière et devient ce nouvel ailleurs. On part pour traverser le miroir. On part parce que ce qui est loin devient notre proximité, et ce qui était notre proximité devient lointain. On part loin pour ne pas oublier ceux et ceux qu'on sent proches ou qu'on soit. Il y a un pays immense qu'on ne quitte jamais, c'est soi-même. Et partir est l'épreuve sortie tout droit du révélateur qui nous démontre qui on est vraiment. On part parce que c'est bon pour nous.